Tim me roco paco ma dong tye i kinwa. I kine tye Doktor Lara Otunu, wapwoyo bino nyo Ambassador Lara Otunu. Amito apwo omegiwa ma gia ki i Acholi ma gitye i dul mony me UPDF. Laworo gin obedo piny, gurayo pig wanggi ma gucwalo kakany. Ma obedo maber ma pe twere, ma tye ka omera Colonel Isaac Ojwir tye i kinwa, ci omyero en ojol pwoc i eno ni yoro rayo cente wa i milion acel ki alip miya aryo wapwoyo tutwal. Wamito wapwo tutwal bene ladit General Otema, ladit lawor poto i kom ot to ominiwa ciling milion aryo. Atamo ni eno ni romo adonga ba go dong cing me pwoyone. Ki latin paco acel ma en bene tye ladit mony ento neno lok kom bega onyo kwed latin paco kakany bedo otam ka pe awaco nyinge owoto milion aryo ki alip 500 ominiwa me konyowa wapwoyo twal. Ki dong watye ki dul pa jo ma gin obedo i lum. Gin obedo ka winyo lacambel i kare ma lacambel nongo loko i redio, legogi dong gudwogo paco. Jo-ni polle gudwogo paco, gucako dul ma megi ma kilwongo ni War Victims. Gin omiyo ni meno ni lik enoni pe kinek, pe bene kicam, ento kiweko nya. Gumiyo dyangi ya abic kulu. Meno jo ma gin obedo i lum ma lador wigi kilwongo ni Mego Stella wamito wapwo tutwal. Gin owaco dyangi eno ni omyero kinen ni meno ni onya. Meno cwiny maber ma watye ka nongone ki bot dano mapol mapat pat. Ento amito apwoyi bed agonya kodi wabikwano kore ki kore jami ma dano miyo. Secretary General me party NRM, Ladit Richard Odewom, ominiwa ciling milion aryo, meno bene wanongo ma kome wapwoyo tutwal. Ci jami mapol tye ka donyo. Uh, alego ni meno ni ka megi bene watye ki dano ma neno lok kom lim, watye ki baca, alego tim ma neno lok kom baca, ogam baca, koni ka iwinyo cwiny, iroyo megi baca, ico nyinge onyo paco mene inge, ki dong bene wele kiketo pien macalo MCs wabineno ni wamiyo pwocwa ka ma myero ocit iye. Apwoyo tutwal, wamedde ki jolo dano, lego kwaya ka dong yubo tum ci wabidwokone i macin kuca. Watye ki dul aguma ma kilwongo ni lam dogi, gin lawor obuto kakany, gumiyo galo wang, gumiyo wer mabeco i lok kom rwom paco, i lok kom tekwaro, i lok kom lacam Elwod Ogena, ci gin bene tye atera koni olo walwongogi ki pol acel mo nongo dano woto ki donyo. Watye bene ki gurup ma kilwongo ni Awac Boys, jo mukene lwongo ni Paibona Boys. Gin bene obuto paco kakany. Gin bene bimiyowa wer me galo wang acel mo meno i kin mukene ma tye. Watye ki luwer mapol. Watye ki lawer ma kilwongo ni Yankee, oyubo wer me Lipo pi Lato, en koni bibedo tye i kinwa. Watye ki Lucky David, oyubo wer me Lipo pi Lato, koni bibedo tye i kinwa. Watye ki Bosrick Otim, ma oyubo wer pi Lato, bibedo tye i kinwa. Aneno canna, loda atamo ni won kom me party NRM me Uganda aye odonyo i kinwa. Yande rukke i yelo yal, nen calo latam cingi kene en ogok pe tye yelo. Kwer wot do can, wot latammi kong. Ya latam cingi dok pe cok cing wa ku cati cuwala cek wa me i gina. Ok, wapwoyo wajoli tutwal cam dok wamedde ki jolo dul dano mapat pat ma gitye ka bino. Wapwoyo wono tutwal bino ma mego i rwom mapat pat. Wapwoyo bene wono maro baba wa ba. Wapwoyo maro Lacambel, wod pa Ogena. Waneno City Education Officer me Gulu City tye ka donyo bene wapwoyo tutwal ladit Mister Irenyo wapwoyo wapwoyo tutwal. Waneno dul dano mapol mapatpat, lutela ma kiyerogi ayera, lutela ma kicimogi acima, ducu i kin wan opwoyo Woro tutwal pi telowa, ento makatone ducu pi bino i nino matin ka lwoko laremwa, ka lwoko lalweny matek pi kuc pi lobo Acholi. Wan opwoyowu matek. Wamito jolo ki pwoyo tutwal wegewa ki megewa ma i kare ki kare onongo lyeli lacambel oyubo back to sixties gin gibino gibedo i pyem gubino bene ducu ki tere tere weng me loko laremgi i nino matin. Wan wapwoyo Yes, tutwal. Gipsy, apwoyo twal. Watye ki group pa lumi kony. Wurye i dog tent do weng kore ki kore. Watye ki dano madwong kilwongo ni cac no. Cac kodi nono gitye dano maromo 20 gurye i dog tent me miyo kony ka kama mito nyo i te tent. Watye ki ushers man Gulu City Ushers tye ka bino gurye bene i dog tent. Watye ki team pa bouncers ma kilwongo ni Luba. Gugurye bene me neno ni ber bedo bedo tye. Watye ki the same team, group pa bouncers gugurye me neno ni ber bedo bedo tye wek nongo olo togo pe tye. Ka dong waketo abili ki woko, waketo dong mony ki i nge kuca. Kuman ba, ber bedo watye. Wan omyero wakwero kwo pa lacambel. Kuman go, kwo pa lacambel wan dong okwero ka ngat ma pe ngeyo lacambel ci nongo pe ngeyo. Wan omyero wakwero. Kwo pa lacam otimo omyero wabed ki yomcwiny dok wadwok pwocce madit bot Lacwec. Meno gin ma tye. Apwoyo twal patpat ma gin otyeno kany nen calo bene cok donyo. Ladit General otemo wacci ni tiyo bene ka bino secretary team ma a ki Gulu University Roger Kwaco tye obedo lawer ca obedo kon latwara bot gamente ni meno ni ka twere igoli bene round ka twere me culo lwak ka mo latwara pe okono kuman ba waketi pe iseka ya ye wapoyo. Wamito poyo. Wamito poyo dok jolo tutwal i kin wan Honourable Acila Ben Kizito, Councillor me abic me Bobi Sub County, waneno donyo bene mere i Omoro District, Honourable Acire Christopher ma en bene obedo ka cung i Gulu City kakany, wan wapwoyo bene bino madit tutwal, Colonel Simon Peter Oyoo wapwoyo bedo tye, Ladit Makweri dano mapol gingeye ki nying Henry. Walego jo ma tye ka neno. Ladit Daniel Aiga kono ibino iwot wun ki ladit won kom eni. Wamito ni wumi kony moni kaka moni manok. Ludito mukene dong cok o, ci omyero wanen kit me yubo kabedo ma mege. Omera gum kura ka iwot ki jo-ni wek olutu waneno kit me yubo kabedo pa ludito mukene ma gitye i yo gicok bino. Wamito pwoyo dok Opira ma bene tye i kinwa kakany. Wamito leko other media houses kono in lacoc kono itiyo i dul ot poko lok angeya mene dano ducu bicito bedo i bolo ka ma kiketo iye kema nyo ka ma ki labeling ni mega staff obibedo mega staff and other media houses. Wabedu kacel, pien man onongo lawotwa ma wan ducu watiyo wunu kacel kwede i yo acel nyo mukene. Pe dok waromo bedo papat. Wapwoyo dok wajole Professor Tokema kacel ki famili ma megi. Wapwoyo bino. Wamito pwoyo dok jolo i kinwa ladit Rwot me Pawel, Rwot Latin Baptist. Wan wapwoyo tutwal, wa laworo mada, wa laworo cokak nicake wa i nino ma peko otimme. Wapwoyo tutwal ladit Rwot. Wapwoyo tutwal walego the ushers ma dong oo otim ber olaro oyotoyot obin kakany wek onong tab ocak tic. Walego dano ma tye in charge of the bouncers, Regan, Regan get in touch with the bouncers wek gubed tye. Walego dano ma tye ka konyowa ki kit me lebo-ni keliwa wek wange kaka ma nongo kaka yokke me bedo tye iye. Tye i teng paco ducu ki coc iye, ento myero nongo wakwan ma nongo in dano kore ki kore. Transport Officer, Gwok kom me transport, wek ibin kakare. Ber tutwal kit ma waco con, ot lega olego ni myero kinen kom lyel wa kombeddi. Ci dong walego dano ni wabilubo wun lain ba, wawotwa bene mot. Ka wabiwot kuman wacito waneno kom lyel. Ka dong. ka neno kom lyel alego ni pe dong iter i cawa mabor, tutwalle jo kene ma woto ki tim, wutim ber pe wugalle wek nongo wunen kom lyel oyotoyot wujubo kakany. Yub tye mapol, dano tye madwong, ci omyero gicito komiti. Walego dano ni dong kombeddi jo ma winyo cwiny waromo cito waneno kom lyel. Kom lyel tye i ot. Ka ia ki kany ilubo mere atir ci idonyo. Walego ni meno ni wawoto ki lain ka twere bene waromo cakone ki kany. Ento bene bedo ber ka ludito ma kuca ka dong gitye atera omyero wanen ni wacako neno kom lyel kombeddi pien ni koni yub me lega ka ocakke Pe dong wuye ni wa. Amito apwo tutwal the health team. Watye ki ot yat bar dege ma gubu miniwa full service. Kono iwinyo aba with cakki dong pe iwinyo maber wille mo tye icito bot gin nongo kony me yot kom. Amito apwo Gulu City Council gutyelo kot kwedgi me neno ni jami ni obedo tye maber. Amito apwo Gulu District ma gin gitye ka neno ni meno ni kony me yot kom obedo tye maber. Wapwoyo omegiwa me Fourth Division ma mwonya ma pe twere. Apwoyo tutwal. Kombeddi dong waromo wot atir wacito waneno kom lyel i ot. Jo okene dong tye i dog ot lyel ca nyo dog ot ka ma lyel tye iye. Ento ka wawoto, man these are the ushers. Walego ni wuket te ma megwu obin kakany for deployment ca me tic oromo. Apwoyo wun bino tutwal ba. Thank you so much for coming. Make sure you keep your things. Alego ngat ma tye in charge of konyowa i kit me deploying the ushers. Tutwal alego mera Iga, Daniel, kacelo ki gum kuro bino konya wek wanen kit me ushers obed tye kwene. Dano ma tye ka mol gicito piny cani, gicito ka neno kom lyel, pien ni ot lega onongo ni myero gitim kombeddi wek koni dong yub me legane owot kore ki kore. Watye ki tim pa ushers mapat pat, gitye ki tag i ngutgi, watye ki tim pa bouncers, watye ki tim pa officials, ka imito kony mo keken bed agonya, ka yokke tye i teng paco ducu ci icito ikwano meno i coc ma kicoyo iye, ka gongo wang tye, tim pa mege, tim pa co, wuti kwede matek wutenyo dong maber mapol tutwal. Thank you. Walego won kom me construction ni kwe o i tim ka ka ma luyot kom tye iye ci kony mo myero emi kunnu. Walego won kom me construction meno ladit Sam onyo lawonyi mo ocit ki ka ma tim me ot yat tye iye gimito kony ki botwu. Jo ma mito kony me yot kom kodi wabicito tung tung bunga tira inyo i nge tent ma poto tung yo bunga tira. En aye ka ma tim me yot kom tye iye pi miyo kony me yot kom ducu ma mitte. Legawa moni nongo tye ni welewa tye ka bino madwong. Watye ki ministers, watye ki members of parliament, watye ki ludito mony mapat pat, watye ki luwang gamente mapat pat, ci wabineno ni olutoyi ten kakany gin onongo iye kabedo. Ci ka ngat mo dong bino, pe dong oye obed kakany, pien kaka eni-ni ludito mukene tye ka bino ma omyero onongo iye kabedo. Kuman ba? Eyo ya. Ki alego bene waket ushers obed kakany me neno ni jo a dong bino kakany obed jo ma wan wawoto ki kwano rwomgi ni. Line ni en ocito wa i ngeye ka ca pe dong wa i kom yelo ni. En yelo bene mitte pul pien lu yelo bene obedo madwong kuman go. Eyo ya. Wapwoyo. Kona ni eni dong odongo weng pi ludito ma tye ka bino. Pwoyo. Pwoyo tutwal. Wapwoyo dok wajolo. Meno team ma neno lok kom ber bedo nyo security meno kilwongo ni Nuba. Nuba watye ki the seal, the seal team tye i yo bene ka bino. Wapwoyo tutwal. Apwoyo bene team ma mego me ber bedo makany. Won kom me acel, kancila me adwoli, Giso ki jo mukene wapwoyo tutwal miyo wunu kony me ber bedo bed tye maber. Opiro kacel ki en Baaca. Watye ki Baaca ma koni ka in iwinyo cwiny, iket gin moni manok ma tye iye ni iwek bene gico i nge. Let the name of the family be placed behind the envelope together with the amount so that during the recognition when you're reading out we shall ensure that we read it out. Wek dano onge ni meno ni you stood with the family. Thank you. Mister Okwera, Finance, Okwera Vincent Finance, pe bino binen MC manok. Wapwoyo tutwal. Aneno ludito tye ka bino mapol tutwal. Lugwok ber bedo tye ka bino. Ripot ma tye en ni ladit General Richard Okor ma tye latin paco dong tye ka bino i yo meno ladit acel madit i rwom ma lamal tutwal i kit me mony botwa i lobo Uganda kakany UPDF tye i yo ka bino aneno bene ladit madit Ladoko Fourth Division dong tye bene i kinwa. Aneno ladit Colonel Ojuyo Isaac tye i kinwa. Naka ni watye tiwu, watye ki ludito mukene ma dong oo mapat pat. Colonel Opira tye i kinwa. Members of Parliament bene nongo tye ka o. MP me Chwedi dong tye ki kinwa, wapwoyo twal bedo tye. Watye bene ki Honorable Opio Sani, ma en tye Secretary Works me Bat Division, wapwoyo bedo tye i kinwa. Honorable Isaac Damas Damasco tye i kinwa onyo Damash ocako acon me Kasudi tye i kinwa wapwoyo bedo tye. Alego jo ma tye i registration point please keep updating us the list of the guests who are walking in so that we keep doing the recognition. Naka ni wabedo ka pwoyo the media houses, media houses tye madwong tye online jo man ma bayo lok tye, lucoc ma a ki radio mapat pat tye, wabedo ka pwoyo the mega team ma gubino weng gitere tere ne gitye, gin owoto ki Omega Fun, Kombeddi aneno Radio Patches guwoto the whole team gitye ka kany Radio Patches ageno ni other radio station tye i yo ka bino Radio Choice macon ABS, Ruu Piny, Speak FM ki mukene ni ageno ni gitye i yo ka bino thank you for coming wapwoyo wunu report bene bene wek wunong team ma a ki Lira ma gia ki QFM nen calo gitye i yo bene ka bino gimito gi relay gin ma kanyi bene obed tye live pi jo ma tye i lira wapwoyo wunu bino. Walego lam dogi ka dong tye atera wamito yub wer acel pien ikwaya dong oyubbe gitye ka kuro ca me lega. Wan bene watye ka kuro wonwa me tipo ma bidoro wa i yub me lega. Kit ma wawinyo kwede, Bishop macon, Emeritus John Baptist Odama, Dokta, en aye bidoro wa i yub me lega. Cawane ka oromo en bio, ento walego lam dogi ka watye atera wabino miyowa wer acel. Ki dok wabilego bene lawer mukene ma nongo tye wer acel acel. Wek nongo olo cowa wot mere ki jolo dano. Wer omyero obed wer ma neno gwok lok kom kuc, lok kom ribbe, lok kom tekwaro, ki jami mukene mabeco ma lacat bedo timo. En aye bene pol wer ma dano aye wapolo. Dok wot ki bino. As we wait, DJ wot ki miniwa wer lega mo manonok. Nongo wakuro. Wamito medde ki jolo dano mapatpat ma gitye ka bino i rwom ma mego bene mapatpat. Waneno ma odonyo i kinwa pwod i cawa-ni, latin ma megwa me paco kany ma tye ka tic me kony district macalo RDC, ladit Mister Rwot Lonyo. Wan wapwoyo tutwal bino ma megi, wapwoyo bino ka miyo woro me agikki bot lacambel. Medics nyo medical team ma tye dul ma tero kwot kacel ki gamente gin bene waneno gudonyo, wapwoyo tutwal me bino me bedo tye. Ot poko ngec ma tye i Nwoya District, Voice of Nwoya, waneno bene gubino gudonyo wade i kinwa. Dano tye ka bino i rwom mapatpat. Egoni ducu pi mar. Wan opwoyowu tutwal me maro lyelli lacambel. Wamito pwoyo dok jolo ASP Kidega Patrick ma en aye tye OC Station me Gulu Central Police Station. Wapwoyo tutwal me bino. Wapwoyo bene i kinwa watye ki lamemba me Parliament me Tochi County, Honourable Okot Peter. Wajoli tutwal MP ma megwa. Wapwoyo bene bino ka kano kom lacambel. Walego ni wanongo kabedo ka ma rwatte. Legawa moni tye manok ni dano ma gubedo i bolo en ma kicoyo ni bolo pa nero okonywa ba pe dok ki cwiny marac. Eno ni bolo pa nero. An ongeyo i Acholi nero aye tye lakumu madit. Aneno gucoro bene dong ka onongo pe oneno marac omi woro ki neriwa wek gudony gunong kabedo ma meggi i bolo ma kiyubo pigi-ni. Kakare. Wan opwoyo kabedo pud tye, kabedo tye ka mukene twangec ma waromo nongone, waromo nongo wunu kabedo ki iye. Apwoyo MC apwoyo tutwal. Amito ni aniang lutino paco kakany tye kom mukene ma laworo ki gamo ki cwalo i bolo mapat pat. Kom ni eno ni ocudwok gi odugo kany. Kom ma laworo ki cwalo i bolo mapat pat ki dwok gi oweng kakany wek omi kony ki dano. Kabedo pa nero watimo ber. DJ ko controlling microphone manok. Ko adwok microphone. Kabedo pa nero watenyo bed tye omot pe dok kibedo iye. Ki dong kabedo pa ludito me winyo wakwano rwomgi mapat pat-ti kitenyo bed tye. Gum maber Nuba Bouncers tye kenyo, Ladit Giso, Security Team, wagwok wek luditowa obed ki kabedo. Aneno mon cwa megina, apwoyo wun wubino ba, neno wu mit tutwal ka wubino ka kwero kwo pa Lacambel li eni dong tye macalo kwer pi jami mabeco ma lyel-li Lacambel otimo. Neno kom lyel tye ka wot anyim, lyel tye i ot ma piny lung ca, ka in i o ma iwinyo cwiny iromo cito ineno lyel-lo pien ni koni ka dong kikelo lyel kakany yub dong biwoto kora ki kora. Kuman ko Gibson. Apwoyo tutwal. Ka imito kony mo keken, lok bot the ushers. We have the ushers that will be supporting you in case you need any guidance or consultation. Make sure you talk to the ushers, the officials. Gitye ki tago i ngutgi maber tutwal me miyi kony. Watye ki gen ni wonwa me tipo pe dong bor tutwal kit ma wuwinyo kwede Bishop Emeritus John Baptist Odama Doctor ma en aye bidorowa i yub me lega. Dok wajol His Worship Mayor ma megwa Honourable Julius Gunya Lapenya. Atero mot Gunya ni awek wamii kede mukene ni watye ka pwonyo apwonya pud. En kede ilwongo ni Gunya nongo ityeko loko. Wapwoyo Pe tutwal. owoto kene ba, Owoto owoto ki ki awobi councillors weng, ma mege. councillors ma mege. Aneno omera Boyka tye kenyo. Aneno omera door to door, dogola to dogola. Gin weng gityeko ki rek acel me cito ka nongo kabedo ma megi. Wamito pwoyo dok jolo RDC, latin ma megwa Latek, Mister Odong Latek, wan wapwoyo tutwal bino ma megi, wapwoyo bedo tye. Kom mukene tye ka bino i yo, kom tye ka bino i yo, kom ka oo wabinongo kabedo. Wamedde ki poyo wi dano ni tent ma megwa tye ki coc iye, man pa ot lega i cinga kikome i cinga tung acuc ot lega, watye ki pa kwaya, watye ki jo mukene ma konyowa i kit me tipo man mon cwa wapoyo wunu, wun wubed ka kec wapoyo. Watye ki lutelawa me tekwaro gitye i te tent kakany. Watye ki media houses gin otyelo kwot ki mega, lutic radio mapat pat, luco lok angera, kono ma kicoyo acoya onyo ma gicwalo wa neno gitye weng i te media houses. Ki dong tent eni kad pe kiketo iye coc man ni eni bibedo ludito wa madongo bibedo i te tent kany. Aneno RDCs tye kakany, aneno members of parliament tye kakany, aneno ludito mony tye kakany, aneno Lord Mayor ki mayors mukene gitye kakany eni, ki dong jo mukene i rwom mapatpat ma gikwanone koni. Watye ki lutela ma kiyero ayera ma walwongo ni political leaders, gin gitye i te tent kakany. Aneno ladit Acire Christopher Omera Pwony, ginne pud tye i remo, kadi pe pud tye i remo. En bene tye political leader, bed ka keni ladit ma pwoyo tutwal. Ki dong lutic pa gamente onyo civil servants gin bibedo i te tent ma tye tung gupoto nyao me acelle. Ki dong watye ki CBOs, NGOs, man jo ma konyowa onyo gityelo kwot ki gamente i kit me tic, gin bibedo i te tent eni. Ki dong kaka eni watye ki family members, family members bibedo kakany, lupaco ma walego ni kabedo kibimedo kom pi wun. Kabedo gibibedo kakany. Walego the ushers okony okel welewa ma gitye ka bino wek gubin gunong kabedo gipsy help in directing. Wapwoyo tutwal. Wapwoyo. Walego latin pa lato ma kilwongo nyinge ni Oriba Lenin, Oriba Lenin, ko ibin ka ka ma mego tye iye, meno latin pa lato. Walego bene lupaco ka twero wucak dong nongo kabedo ka ka ma omyero wubed iye wek nongo wawot dong ki yubbe wunu ba. Jo ma mito cito ka neno kom lyel, the viewing of the body can be done now, waromo loo wacito piny atir i ot ma tye i lung ca-ni wek nongo in inen kom lyel ma pud nongo cawa me lega peya oromo. Amito apwo lutic, aneno lutic me Nwoya District gitye ka donyo i kinwa opwoyo wun obino, District CDO, Senior CDO, lutic me district mapat pat, Omoro District, Pader District, Agago, Lamwo, Pader, Kitgum. Gulu District, Nwoya, Amuru ki dong of course Gulu City lawigi wapoyo tutwal wun ducu me bino ka lwoko minwa Lacamber Uru Ngena. Apoyo tutwal, apoyo ribbe wu. Miti wajol i kinwa RDC me Amuru District waneno donyo o Omera Ocheng Osborn. Wapwoyo, wapwoyo tutwal bino ma megi. Dano gitye ka donyo, wabimedde ki nyuto tye ma meggi kit ma nongo gitye ka donyo bene kwede. Wapwoyo tutwal. Ripot mo tye ka nongo ni en aye kom tye madwong ki nge ba. Jo okene dong nen calo tye ka bino ki gono ki kany. Ka inongo sanitizer iromo wot kom tye inge. Yo bene tye ka kany ma cito inge kom tye inge kuca. Kom mukene tye ka bino kom maromo alip aryo tye ka bino tye iyo cok o. Walego jo ma tye i entrance, jo ma tye i registry onyo registration point, wunen ni wumiyo kare ki ludito. Watye ki buk, buk moni me pig wang ma eno ni pe mito cente mo, pe mito gin mo. Ngat moni oco mere nyinge, paco bigwokone. Oye luditowa gin oket iye cinggi. Ki dong watye ki buk moni acel ma omyero okonywa me keliwa list pa jo mudonyo, RDCs, LC5s, Members of Parliament, ludito mony, lutic pa gamente, so that we keep recognizing gin wapwoyo. Wapwoyo lutino me dino me dini lutic pa Lubanga mapatpat ma tye ka bino. Wapwoyo wun obino. Walego lupaco, walego lupaco ducu. Lupaco bitic ki tenti eni pien ni kodi ka ogoyo ca me tye nongo gin gibialo wang acel ci walego lupaco obin i tent kakany ki woro madit ki dong wabinongo kom waketo gwok i tenge kakany pi jo okene macalo mon pa lato. Wapwoyo kwaya tye ka miniwa wer mogo mabeco dong giwoto ki temo cingi. We also want to recognize i kinwa watye ki Captain James Okot ma en oa ki Tororo. Wapwoyo tutwal bedo tye Captain. Wapwoyo bene nyuto mar ki Lacambel. Wapwoyo wunu nyuto mar ki paco. Dano ducu ma gitye ka bino, wun jirani oko ducu ma wukwo i kabedo pong, i Laliya, wun mua ki i Bunga Tira, i Cope, kabedo mapat pat ma orumo kany, wapwoyowu tutwal me bedo tye i nino matin-ni. Apwoyo apwoyo ko MC Gipsy. Wamede ki poyo wi dano ni meno ni Baca tye. Ka imito nongo Baca, nongo ki bot The Ushers. Ki kony ki co nying paco onyo family onyo nyi ki wel cente iye wek koni ol to wane ni wakwan wek wanong ngec wadwok pwony bene. Ka dong Baca koni weng ngat ma biloyo dong kit me coko Baca bibedo gum kura. En dong bibedo commander in chief me Baca. Kuman go ticce leng tutwal wapwoye. Ro jolo i kinwa the Orthodox Church. Father Orach tye i kinwa and the team wapwoyo tutwal the Orthodox Church me bino bene ka miyo woro ki ladit Johnny Baptist. Tutwal Gipsy, wamito watim kuman nongo kwaya woto ki temo cingi, wamito lok mogo macego cego ocakkeo pien ni kodi cawa ka cawa me lega ocakke nongo pe wabinongo kare me lok kuman ba. Ci lutwa, lukumo luwota, luditowa i rwom mapatpat ducu, wabimito ni wanong lok macego cego ki bot dano. Ka ibino kakany, walegi ni meno ni mono waci be brief as you can. Temme ki tek ki bed macek ki lokki, pien ni eni nino mene ni wakwero kwo pa lacam bene kom lok keno. Wabitic ki dakika adek adek ka wamiyo itin cawa me lok. Ti ki dakika adek keken. Kom lok kendo Gipsy. Ento ma peya walwongo lalok me acel, wamito niango dano ni meno ni medical team tye i U lung onyo i nge tent ma dok tung i bunga tira. Medical team tye kunu ka miyo konyo ducu me yot kom ma imito. In icit mere kunu, jo ni bikonyi ki kony me yot kom ma nongo in imito. Meno gin ma tye. Waniangi ni meno ni Baca tye, nong Baca ki bot, nong Baca ki bot the ushers, kico nyi wel cente gikel botwa wakwan. Watye ki lu senior citizen, jo ma gumyelo back to sixties ma lacam bene onongo keto, jo ma gukwo ki lato. Eyo ya, alego jo ma mito Manila obino. Wucak neno kit me keto Manila. Sarah Don. Sarah Don bino ki dong akany. Aneno pig wang dong ocako donyo. Ladit RDC Odong Latek omiyo ciling alip 100. Alego gum kura. In ibigamone ento amito ni finance obed ka noting piny. Ladit Okwera. Ladit Okwera. Ni dire cok ka ben kany, Okwera Vincent, Baca mo binongo ne ka wamiyo bot Gum Kura in icoyo. Aneno won kom me abic macon me Gulu District, wapwoyo tutwal bino, mama wapwoyo bino. Alego Okwera Vincent, watye dong ki alip 100 kakany. Watye bene ki ma oa ki bot Ochola Robert, Pwony pa Acholi ominiwa ciling alip 50 me konyo yub. Wapwoyo. Wapwoyo twatwal, wapwoyo matek. Wapwoyo. Nongo wawoto ki jolo bar cak ki butin, wamito wacak lok macego cego. Lok bibedo tye kit man, wabimito ni won kom LC me acel bino jolwa i adwolle, omotwa. Omyero okat dakika adek. Alego ni won kom ka. Wabimito bene lawang jirani. Jirani pa Lacambel kono obedo dwong. Jirani paco ma mege ma obedo tye i taun i kabedo ma kilwongo ni Lapco, jirani paco kakany, ki dong jirani paco madit kuca bene tye. Ci olo to gibikwanyo jirani acel pi lok. Lurem bene tye kuman. Kikome. Eyo ya. Lurem tye mapol, ento ngat acel nyo dano aryo keken aye gilok me lakalane lok ducu. Wajoli tutwal won kom acel. Won kom, lok kom ber bedo kadi bed ilok iye. Ilubi kanon ma tye kany-nyi, onongo watye cuwa. Wajoli bal ki woro madit. Akony won komba. Wabi ilo LC1 ka in la LC me acel ka il ci. LC1 tye kwene ko il ci buka pien ni wonwa me tipo do o ma dong yubwa me lega bene omyero ocakke. Aneno Vice Chancellor me Gulu University woko. Wapwoyo, wapwoyo. Wapwoyo, wapwoyo tutwal Meno won lubyela, kom. lubyela Wapwoyo dul tutwal aryo. won kom. Wapwoyo, wapwoyo. Meno ni bino. Watye ki dul aryo, watye ki Awach Boys ma kilwongi ni Paibona Boys ma kilwongi ni Rubanga ki Ngom. Gin aye obedo tye. Ushers, ushers, wuye jo mukene guwot i yo ki yabo aryo, acel tye tung caid me bunga tira, wek pe dok dano gupong tutwal kenyu. Ento wamito pwoyo dok jolo Professor Mamekwa, VC me Gulu University, Professor Openjuru Lada. Aneno odonyo kacel ki lalok pi gang kwan me Gulu University, Omera James Onono Ojok. Wapwoyo tutwal bino ma megwu. Wamito pwoyo dok jolo Honourable Opiyo Ateke, won kom abic me Gulu District macon. Wamito jolo Honourable Ojara, meno LC3 Chairperson me Boma Tira, wan ojoli, wapwoyo bene bino ma megi. Dano mapol pwod gitye ka medde ki bino. Aneno Mayor me Pece Laroo City Division tye ka donyo, Honourable Abe Gifter aneno tye ka donyo bene dong i kinwa, wapwoyo tutwal bino lamera. Wamito medde ki jolo rwodi ma megwa i rwom ma megwu mapat pat ma gua bene ki i tekke mapat pat ma gitye ka donyo bene i kinwa, wapwoyo bino. Wapwoyo tutwal. Nen calo ka pe gin mo, nen calo laditwa onyo latin paco ma tye i rwom madit me mony ma nen calo ape gifta wa joli mege ka oneno in dong ginene giwaci ni eni lapil wiwa. Pe dong yot. Ee, gifta. Wan dong kwedi city man dong in iloya odo. Dong loyo wa odo juma. Wa joli ba nego mea. Cam giri. Cam giri tena nye coke mega ba dano weng nge an. Wapoyo Gipsy oye ki woro madit. Wajol won kom abic me Omoro District Local Government. Wajoli won kom opwod cwal bino. Ki dong ripot bene tye nen calo watye ki ladit General Oto ma dong odonyo i kinwa ka pe dong gin mo wabijole. Mapat ki eno ni Bishop Komedo oo bene kacel ki Parish Priest ma megwa me Saint Maurice, Bishop Emeritus, Archbishop The Most Reverend Doctor John Baptist Odama, En aye obitelo i twon lega me kano kom Babawa ma laremwa, Muzee Lacambel. Akara pwoc twal abedo Gipsy kit ma dong owinyo kwede wonwa me tipo madit ladit Bishop kit ma iwinyo kwede nyinge dwong pi ticce madwong ma otimo ento wan dong walwongo ni wonwa me tipo ladit Bishop Emeritus John Baptist Odama Dokta bene tye iye. En odorowa ento kit ma winyo kwede latinwa ma tye rwom madit me mony macalo General General Oto Richard dong tye i kinwa ocito ka neno nyo omiyo worone i kom lyel ka dong odwogo kany wabijolone. Watye bene ki ladit ma en lubo ladit ma doro Fourth Division Commander dong bene tye i kinwa wapwoyo tutwal ki ludito mony mapatpat ma tye i kinwa i rwom me Colonel Wapwoyogi ducu, wapwoyo wun wubedo tye i kinwa kakany. Wamito wapwo Julia and Juliana Nazarene Primary School ma tye i kabedo pong kany ma gumiyo itwa pi kwak me ciling alip 50. Wapwoyo tutwal Julia and Juliana Nazarene Primary School. Cente mukene tye ka kany oa ki bot Soundline, Soundline Entertainment Gulu gumiyo ciling alip 50 kiwaco myero ocit bot Sunday, Sunday Apuka ciling alip 50-ci. We want to continue recognizing and welcoming each and every one of you in your various capacities for coming for the send off of our dear father, a friend, and a colleague, Johnny Baptist Lacambel. We are really grateful that many people are still coming. Thank you for loving Lacambel. Thank you for loving his family. We are really humble. Thank you so much, Gipsy. Now, walego ludito tent moni ma ludito tye iye ni ka ineno latin ma dok rwomme dit loyi in idire ka ngec manok ka ineno latin ma dok rwomme dit loyi in idire angec manok wamito wapwo ludito ducu mubino latin rwot lonyo wapwoyo wapwoyo aneno won kom me abic Gulu district ma donyo i opic manyen kiyeco ki i kavera nino manok mukato angec ladit Obon Justin Simple man wapwoyo bedo tye i kinwa. Walego ni ka itye ki lok mo keken, ibiwok ki i ka ma wegi kamera tye iye wek pe dong wayel MCs kun wuwok ki bot jo ma tye ki tag me official. Make sure you go to guys with the tag of official in case you have any issue, in case you have any communication, pass through them ka dok bok botwa. Oye akwan bene eni. Watye ki ciling alip miya acel mua ki bot Acholi Traditional Healers and Herbalists Association, Acholi Sub-Region, gin omiyo condolence alip 100. Ki dong watye ki mua ki bot Omega Sounds. Omega Sounds ominiwa ciling alip 100, owacci omyero ocit bot Sunday Sunday Apuha. Wapwoyo tutwal. Watye bene ki ma oa ki bot mego Abot. Abu ominiwa ciling 10,000, wapwoyo. Mama Asa omiyo ciling 5,000. Moni en wan Man kilwongo ni Marshal, Marshal Otma, Otme, but wanwono ni Marshal omiyo ciling, oh nen calo Marshal Odu ka pe dong arwenyo arwenya ci dong man ma an angene ni ciling 100,000 ni enoni bene kilwongo ni senior citizen. Ka dong pe en, ci dong nongo atimo bal, ento ka en, ci dong en obedo man ma dano neno nongo kom ber bedo, ci ki dul ma mege ma gwoko nongo kom ber bedo. Alip miyo ecik wapol twal. Walego ni ka wot tye, dong wawoto pole ki nge ten, wamiyi woro, wonwa me tigo, ladit Bishop Odama dong tye kinwa, ki woro madit dong tye, ludito mapat pat pa gamente, members of parliament dong tye, Meya tye, wegi kome me abic weng tye, ma nyuto yub me lega dong pe po. Waboyo waneno Parish Priest ki padi luwote, Rev. Father Derrick Okidi oteno wi tim. Oteno wi tim aneno Parish Priest me St. Me Lukome Parish bene tye i teng kema kenyo. Archbishop ma megwa Bishop Emeritus His Grace Doctor John Baptist Odama watweri tutwal Your Grace opwoyo opwoyo bino. In ma itye cen lega tye ka cakke, in ma itye cen walego ni idire cok ki dong legawa. Legawa tye ni cim ma megi ma itye kwede ni megi gire lega kom. Cim ma megi tim ber ket obed i silent. Ket cim dok i silent onyo neko pien ka dok ocako koko ma lega ocakke o ki pwod itype wer mogo ma nongo pe rwatte ni nongo pe ber. Wapwoyo tutwal. Apwoyo, Gipsy, Gipsy apwoyo. Waniango bene in ma iwoto iwoto ki ngat ma gwok ca okene pe winyo. Watye ki Catechist Walter bikonyowa i ma kilwongo ni sign language interpretation. Alego Walter, Walter kwe bin dano nenio sign language interpretation ibed cok wek nongo dano neni en bitimiwa sign language interpretation meno gin ma tye. Kit ma iwinyo Gipsy owaco kwede, myero ibikonyowa i kit me lok ki cing, sign language. Wapwoyo ma ka in pe itye ki ker. Lok ma tye i ngeye ma calo ka icuko iye wa ma tye ineno ni sign language is available kany. Wapwoyo. Watwero penyo ni in nongo angeyo ineno. Wapwoyo. Aniang. Wamito pwoyo ki jolo mic ma oa ki i ot pa lyelli Daktar Okwonga Joseph Winyo me Pece pa Wel. Gin gumiyo it wan ciling 8,000. Wapwoyo, wapwoyo tutwal, wapwoyo tutwal. Now Gipsy, report tye ni meno ni watye ki bolo pa maro. Ngeyo dong ka ilwongo ni maro dong pe bedo acel keken kuman do. Ento jo okene ma pud wacel pa maro bene pe i kome dong odonyo kenyo. Wan olego ni ka in pe imaro ko itim ber kom moni tye ka bino kom tye i ngeye kuca nyo dyere ka ngec pien ni dong atye ki lebi mari mari mukene mapol madongo me woro gitye i yo ka bino in ma pud ikari ni pudi ni ko ikur kong di cwinyi ka kare nongo oromo bedo calo muyeme ka dong icik ci ipoto cut piny Bolo ci pa icut oo bene tye. title to gilokke. Ka ipe oo ma. pe gire imako ci anyira pa wel mo pe dok iwek kabedo rem moko ki cog anyira. Wapoyo. Wamito jolo mego Honourable Lamono Becky, Councillor Beach me Onyama, wapwoyo tutwal. Won kom acel me oguro Laliya odonyo bene dong tye i kinwa kakany. Gipsy, cente ma tye kakany watye ki mua ki bot Otim Charles Ntabazi me Five Stars omiyo ciling alip 50, wapwoyo tutwal. Ki dong watye ki cente mua ki bot lutino Acholi ma gitye i mony me UPDF gutoro wigio kacel-lo weng ka centegi kiribo bene weng tye wa i ciling milion 5 ki alip 700. Wapwoyo tutwal gin nongo weng gitye ka kany ma lador wigi pi cawa ni eni ma tye ka kany en aye ladit General Otoo Richard wapwoyo tutwal. Alego jo ma tye ka konyowa i kit me protocol kom ni eno ni ko neno keto nongo kakare kaka ketone pien ni watye ki ludito madwong ma pud tye iyo ka bino. Apwoyo Vice Chancellor Gulu University en onongo bene dwon ma oa ki bot Prime Minister macon Dokta Ruhakana Rugunda ma pol pa dano lwongo ni Ondugu Rugunda. Ondugu Rugunda Gin oyelle tutwal ki lacam bel i kit me poro lok me kuc i kare mukato angec. Gen ma giketo i komi me kelo message pa Honourable Keno tye Apenbok ento rwom me Apenbok gwokke ba ni eno ni dok me gitye ma wacce tye mapol. Wapwony twal ka wawoto ki yubbe co me lega cok. Awoto bene ki kwena mamit tutwal. Nino adi mukato angec, Secretary General me party NRM, Ladit Richard Todwong, ominiwa onyo omiyo paco ciling milion omiyo milion aryo me konyo paco. Ento tini eni ladit owaco cene eno ni tidi omedo iye milion 3 mukene kombeddi tye ma kome akaca ma nyutti weng dong cito i milion 5 mua ki bot Secretary General me party NRM Richard Todwong pod dong tye okwo ba wapwoyo tutwal cente ni eno ni en ooro ki dano ma dano eno ni biruko wa pa Secretary General ma ka dong obino kany nyinge dong myero olokkeo papatte bene obed tye en aye mego Aber Gifta. Odong cing me pwoyo Aber Gifta pi tine ni dong olwonge ni Secretary General kong pi tutunu kuman ba rwom kara medde. Cane be pe. An awo cen do. Omedde atika. Ah, Aber Gifta otenyo wan odong mede. Mito wacak tiyo cokke i kare. So Aber Gifta oa ki i rwom me bedo mayor atir. En otenyo omeyi mukene ni gudong me bedo mayor macalo omeyi. En dong tye Secretary General. Owoto ki milion 5 i cinge, aryo dong odonyo, adek tye i kome ka kenyo. Wapwoyo Lubanga kony gum kuman ba. Gin tye ma bino ka kwero kwo pa lacam me lwok gira. Ci omyero wabed ma dong cwinywa bene yom, wabed ma te itwa wawinj pwony ma koni a ki bot Rwot lega, lok mabeco ma kibipitowa kwede i kit me tipo ki kit me cwiny, wek nongo oruto wadok ma cwinywa yom. Aneno the seal team do o, meno bouncers, naka ne wanongo nuba team, kombeddi the seal team do odonyo wapwoyo tutwal. Awobi ca dongo ma pe twere. Ka idoko mere ire dek ni meno ni piece aryoni, obucayi acaya pien ni joni gweno acel ka iketo i atabo idwogo inongo cogo bene dong nyige nongo nok. Wapwoyo tutwal, wapwoyo. Wutye nyero gin ango? Tim bal ata tin do. Bal timme kany? Ee, wapwoyo. Pien MC wan bene owacciwa ni ber bedo watye sorted. So, Wan jo ma omiyo cente gipsi, wangeyo lacam bene otiyo i kare mukato angec i Taso. I kit me miyo tam i Taso, obedo lami tam matek tutwal i bot. Taso gumiyo ciling alip miya acel ni omyero kikonygi paco mapol tutwal members me Taso. Watye ki mua ki bot Ker Kwaro pa Wel gumiyo alip 115 Ker Kwaro pa Wel wapwoyo tutwal. Ki dong man tye mua ki bot Sacred Heart Secondary School, Gulu, gumiyo condolence contribution me burial pa Lacambel ciling alip 100 wapwoyo tutwal. Sacred Heart Secondary School, Gulu, alip 100 wapwoyo tutwal. Ki dong man tye mua ki bot Mister ki Missus Hugh Gaines. Hugh Gaines en aye muno i kare ma wan nongo tiyo i Radio Freedom. I Radio Freedom, Lacambele obedo dano mucako Radio Freedom gin ki dano ma kilwongo ni Richard Omonna. I kare ma gucako radio eno ni cabit me acel, Cabit me aryo an angolle obotgi. Dong bene pud atidi, kare eno atye senior five. Jo-nu pe gimiya tic-o. Ci an abedo dano me adek ma ojoining team pa Lacambel. Ento onongo ayubo program weng ki i ot pa Lacambel, i sitting room pa Lacambel. Ci ka wunen kit ma Lacambel oyelle pe obedo dong watye ki radio madit macalo Omega. Ci i kare ma Lacambel oyelle ki radio ma Mege ma nongo wayubo be program pi cawa adi? Cawa aryo keken. Cawa acel an agoyo wer ki moto dano. Cawa acel yub me dwol paco. Ento i dongo doro i bakke, ladit ocoro wotagi ki jo mukene gutyelo kwot. Kimediwa cawa, kimedo program, kimedo lutic, kicwalowa i training. Wiya po wacito i Radio Uganda training, oweko Radio Freedom otugi dok radio madit. Ma inongo jo ma a ki i lub ducu madwong ma lubbe ki winyo lok pa Lacambel, program pa Lacambel i redio. I kare ma dong redio mega cakke, en dano en ma akwano nyinge ni en aye dano ma ka obino i Radio Freedom ocako dong pwonyowa, yubowa me lokke i redio mega. Kilwongo ni Yub Games. Aneno min ot ma mege tye ka kany, bange ka Yub Games tye, meno kono kimo madit. En obedo dano muywek redio mukene macalo Capital i Kampala, en aye oyubo redio mukene i Sudan ki mukene madwong. Ci wapo i Yub Games, en omiyo ciling alip miya aryo ka tye i kinwa. En aye dano ma obiro ka oyubo program pa Mega Audition. Kong kong cing wupwo Yub Games. Pien en aye muno mupwonyowa ni meno ni ka itiyo i redio dong myero jami dong kiyubo ibedo ki pulan. Icoyo ka acoya pe o ci icako mere dong rabarabarabara. En opwonyowa oyubo jami ki ngo gini ci wapwoyo Yub Games alip 200. Thank you. Watye ka lego lupaco ka obedo tye i te kema, waweko kong kabedo ki wele, waweko kabedo kong ki wele. Kom mukene tye ka bino i yo, ento waweko kabedo kong ki wele ma gubino ka kumo kacel kwedwa. Walego jo ma dong gitye ka bino, ushers me i dog gate, ni ka jo ma dong gitye ka bino guwok ki i ngeye, pien lega dong obicakkeo. Guwok ki i ngeye, i nge bolo, pe kiwok ki i nyim altari kakany. Awaco ni waneko cim wako nyo waketo silent pien lega ma megwa dong obicakke acaka. Ki pwo Yecu Kricito. Wapwoyo tutwal wamiyo dong cal ki ot lega. Lupaco, wunen wumiyo kom bot wele ka dong wadonyo i yub me lega. Gipwo Yecu Kricito! Gipwo Yecu Kricito! Rubanga ber kare ducu, en kite eno. Wadongo cingwa wapwoyo Rubanga matek pi nino man. Wadongo bene cingwa wapwoyo ladit lacambel ma oguro watin i nino man. Dong omegina ki lumegina i Kricito, wabicako legawa me lwoko tipo pa ominwa Jon Baptist Oryema lacambel. Dong alego wan ducu mi bedo atera i kare me lega. Alego jo ma pud tye cen mi bino cok ka ma lega obibedo tye iye. Legawa obicako ki i ot ki kelo kom lacambel i kinwa, ka i yo nge lega bicakke dong madit i ground kany ka ma wan ducu wabedo iye. Wan wabino ka lega, wan pe wabino ka boko lok, wan pe wabino ka ur, ento wabino ka lega. En cwiny acel eni-ni en aye myero gubed botwa kare ducu. Gipwo Yecu Kricito! Lega biyabbe ki i ot, wan ducu waaye wacung acunga. I nying Won ki Wod ki Tipo Maleng. Omegina ki lumegina, wan wagure kany ka koko lato man wa ka ribbe i can ma omako dano ma i gang kany. Lega keken aye ma twero konyo wonwa man Jon Baptist oryema dok ma twero kweyo cwinywa bene me konyo dong lato ma Rubanga olwongo bote. Walego Rwot Rubanga keken wa ki lega ma en kikome okwilo i cwiny jo ma gucoyo buk maleng ma gilwongo Salmo. Dong wabilego kun wagamo ni, Ai Rwot, akok boti, cwinya tye ka geno in. Wa ki piny i loo Rwot akok boti, Rwot winj kokona, cik ite ka winyo bako doga. Ai Rwot, akok boti, cwinya tye ka geno in. Ka in ipo i kom bal Rwot, Rwot tye anga ma bitwero weko bal tye i cingi? Wek iti ki in ki woro. Ai Rwot, akok boti, cwinya tye ka geno in. Ageno Rwot, cwinya geno lokke, pien kica Rwot, lar ada tye bote, en bilaro jo Icrael ki i balgi ducu. Ai Rwot, akok boti, cwinya tye ka geno in. Walego. Rwot Lubanga, wagwelo tipo pa Lakricito ni Jon Baptist oryema, ma ilwongo wek obwot lobo man obin boti, wek ikwany bal ducu ki bote, odony i kuc me polo ma bedo naka, oribbe kacel ki jo maleng meri i pwony me ce, i nying Rwotwa Yecu Kricito. Yatariya telo yo ilubo bwola ilubo kor yatariya wan wabilubo ka dok ye lubo Paul Cicedo. Bwola ka guo ka ma lega tye iye alego wagiko. Wan mukene ducu wawoto wacito ka ma lega timme iye man ni. Me tipo ma obiterowa obitelo lega amito kwano kwo Campbell Udugena. Nye Lyelli Ogena George, lacambel me Pawel Otwongo, minne Mon Pe Roc me Pabor Kal. Sacramento. En onongo baticimo me acel i nino 23 me dwe me abic mwaka 1954. Onongo konfirmation i nino 11 me dwe me 12 mwaka 1996. Magi ducu obedo i Pabor Catholic Mission. Kwano jami-ni pe yot. Wuwek acanne kwede mamot. Wii maleng. Dwe me abic mwaka Muslim School ma kilwongo ni Lalia acel nio i 70 wiye. Amiyo i 75 68 Lacambel ocito i cinia 1 me o cinia 2 i 23 ka kenyo. Leza 2000 obedo ka ma Havana oketo iye gang namone ki i ngeye Victory Clinic obedo iye. I ngeye, Lacambel the late Omonna Richard gin oyabo radio mo matidi ma kilwongo ni Radio Freedom ma dong ker ma radio ni kombeddi medde oo kilwongo ni Radio Mega. Lacambel i kin yelle ma en oyelle i wi lobo, Lacambel obedo RC1, RC4 ma i kom kare-ni tye i level pa me LC4. Lacambel gum omake i kare ma ngat ma onongo tye calo won kom onongo awano ci en kiweko oti pi tutunu calo meya. I ngeye, Lacambel ocakke i mwaka alip 2015 nio ki pyericel. Lacambel obedo board member me TASIP. Dano kara tye ka winyo gin-ni maber adada i ayom. Ka wacito anyim, Lacambel obedo won kom Management Committee i Bungatira Primary School. Lacambel obedo i kare ma wi opo kiyabo Nuti. Nuti obedo NGO acel ma obedo ka miyo kony mapatpat ki bul. Lacambel oyabo groups mapadi padi ma romo 17 ma gipwonyo myel tekwaro ma enoni obedo maber tutwal i Gulu district olubo kare enoni. I nge Lacambel ki kuku kuku ma obedo tye ma wan ongeyo kany, Lacambel obedo i kin memba me peace team ma gucito wa i Congo ka lok ki Joseph Kony kacel ki gamente wek oweko olo kombeddi amito wacci Lacambel I nge Lacambel okwanyo Ayugi Agnes me Bobby Hydre ma gitye ki latin awobi acel. Koni wabia ki kany myero wange ngo ma okelo to pa Lacambel. Dano mapol gin gingeyo Lacambel obedo ki two ma orii kare malac adada. Amiti dano oniang tutwalle nicakke i mwaka 2013. Lacambel two omake two matek ma okele atematema i kom Lacambel ma amito apwo tutwal mego acel mo kany, mego ma obedo ladit me Invisible Children, Julie Laker. Amito dano opwo Julie Laker. Julie Laker okwanyo Lacambel otero Kampala. Lacambel daktar otiyo i kome ki wel cente mapol adada. Amito wadong cingwa wapwo Jody. Apwoyo tutwal. An wiya po kare ma atye i kwan i Uganda Martyrs University ageng wa peny pien ni myero abin aket cinga wek kitim operation i kom Lacambel. Lubanga oye omiyo dok kare ki Lacambel. Amito weco ni Lacambel two mumako i mwaka 2013 onongo pe two mo biweko Lacambel. Dano ngeyo wa i radio mega dong jo okene wa ya awinyo Lacambel cito. Jo ma goyo cim okuba radio awaco ni Lacambel tye makwo. Niho i mwaka 2022 i dwe me acel, Lacambel dok atematema dugo. Atematema otero Lacambel up to cawa ma dong Lacambel oto kwede. Amito waco ni Lacambel kadi bed ti dano kiwaco ni pe lwenyo, pe ki kero me lweny ki two. Ci Lacambel ka pe onongo ni Lubanga owaco ni ah in dong ibino bota kany, onongo Lacambel otayo wa two. Pe tye two mo ma pe omako Lacambel. Koni madenia, koni to. Ento Lacambel tye tur tyene witi wok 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 tur woko kwici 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 kwici. Ento Lacambel loko, Lacambel waco ni oleg pira, oleg pira, oleg pira. Now, o i ca ma agikki ma Lacambel dong tye marac adada, en aye gin mo bino ma omako dwane, Cambel obedo ko nino angwen ma pe camo gin mo. Kadi wa yat ka imiyo Lacambel ngol, kadi wa pii en ma neko dano kwo kwede, Lacambel pe dong mwonyo. Ngule angula, ngule angula. Wayelle, watero ot yat, wa ki kup gin cam, kayo codo oko, kayo codo oko. Nio i ca ma Lacambel stroke onongo eno en tye acanne ki two-ni, mild stroke ogoyo. Mild stroke eni dong okelo goro ma i agikkine get so compounded to the level ma Lacambel dong stroke ocito shattering adam wiye inge okelo cardiac arrest ka Lacambel dong Lubanga wek a dong oromo in idug bota. Man aye kwo pa nera Lacambel ma wan tyen watye ka kwerone. An apwoyo tutwal. Wadongo cingwa wapwoyo lakwan kwo pa lato matek mukato kong. Wamedo cing matek ba man tic ma pe yot ba. Dong ki woro madit oye alwong wonwa Archbishop John Baptist Odama me telowa i lega me lwoko tipo pa Lacambel. Your Grace Ojoli. Wan ducu wa a malo ka wacako lega ma ka mewa. I nying Won, ki Wod, ki Tipo Maleng, kica pa Rwotwa Yecu Kricito, mar pa Rubanga ki mic pa Tipo Maleng obed kwedwu. Ki lomina lukumu, wayub cwinywa wek cwinywa obed maleng, ka koni wabikwayo kica pa Lacwec pi lato, kun bene cwinywa tye atir i nyim Lacwec. Wakwayo en kite ma watye ka lwoko ladit Lacambel wek Lubanga obed ki kica bote, okwany balle, oter en i kwo ma labinaka. Kong waling manok. Ka ma waniang ni pe watye atir i nyim Lacwec, wabidote. Adote bot Lubanga Lacwec ducu, wa bot omegina ki lamegina, ni an abalo twatwal ki tam, ki lok, ki tic, wa ki bot gin amyero atima. Pe aroca mera gira, pe aroca mera gira, pe aroca mera gira ma gin mukato. Pi man akwayo Maria Maleng Bikira Naga, Lamalaika ki jo maleng ducu. Wa wun omegina ki lomegina, wuleg pien bot Rwot Lubangawa, wek Lubanga Lacwec ducu kica omake i komwa, okwanyo balwa, oterwa i kwo ma labenaka. Walego Rubanga Wonwa, winy legawa ka ijolo ladit Jon Baptist oryema lacambel i pwoc ma labenaka. In icweye i calli ka iyere me bedo latinni i baticimo, wek en dong odony boti pien in wonne. I nying Rwotwa Yecu Kricito, Wod Lubanga makwo ma bedo keri kwedi kacel ki Tipo Maleng nakanaka. Wabedo piny ka winyo lok pa Rubanga. Kwan me acel ki buk pa Job. Job ogamo ni, Kono nene gipimo cwercwinya, kono can ducu ma opoto i koma-ni giketo i kilo, kono obedo pek makato kweyo ma i dog nam. Pi meno omiyo aloko lok atata, pien atero pa latwer duc dong otuco koma, cwinya tye ka mato kwirgi. Rubanga dong okelo i koma kit ticce ducu ma kelo lworo. Man lok pa Rubanga. Wer i kin kwan. Wabigamo ni, Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Rwot en tar ki lar mera, abilworo anga? Rwot en kalarre matek me kwo mera, myero alwor ango? Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Tye lok acel keken ma alego bot Rwot, man aye ma atye ka yenyo, wek abed i ot pa Rwot. Nino ducu me kwo mera, wek anen ber pa Rwot, apwoye i tempulone maleng. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Rwot, winy lok ma, winy kokona ma akok boti. Kica omaki, winy doga. Rwot ayenyi, pe ikanne. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Aye ni abineno ber pa Rwot i lobo pa jo makwo. Ket cwinyi i kom Rwot, cuk cwinyi, pe ilwor, gen Rwot. Abineno ber pa Rwot i piny pa jo makwo. Kwan ki i waraga pa Paulo maleng bot Timoteo. Dong atyeko lwenyo lweny maber, atyeko ringo pyem me ngwec, ka agwoko ye, kombeddi dong kikano pira mot me tir kit ma Rwot Langolkop matir bimiya nino maca mot. Mot man pe obalo pi an keken, ento pi jo ducu ma cwinygi tye ka paro pi nyutone. Tem yo ducu me bino bota oyotoyot, pien Demas ma oweka woko pi maro jami me lobo ocito woko i Tecalonika. Krecente ocito mere i Galacia, ki Tito ocito Dalmacia. Luka keken tye kweda kany, biu wun ki Marko, pien en lakony maber twatwal i ticca. Acwalo Tikotiko i Epeco. Ka ibino, kella bongo abola ma aweko i Troas tung pa Krap, gwoka bene guka makatone maca ma kiyubo ki del. Aleksandro latet mola otimo rac twatwal wek Rwot ocule mupore ki ticce. In bene omyero igwokke ki nyero, pien en opyem matek mada i kom lok ma aloko. I pilona mukwongo, ngat mucung pira obedo pe, jo ducu gutenya woko liyak. Rubanga pe oco bal man i wigi, ento Rwot ocung ka ngeta, ka omina teko wek pe an kitit atyer kwena maber wek lurok ducu guwiny. En dong olara ki i dog labwor, Rwot bikonya, miyo an woko ki gigo maraco ducu, dok lara wek ao i kare me polo. Woro obed bote nakanaka. Amen. Man lok pa Rubanga. Wa a malo wacung acunga pi jolo Evanjeli. Rwot obed kwedwu. Kwan ki Evanjeli Maleng kit ma Mateo ocoyo. I kare maca, Yecu oneno lwak dano meno, oito malo i wi got. I kare ma obedo piny, luwiny lokke gunyiko cok bote. En ocako pwonyogi kun waco ni, Komgi gum jo ma lucan ki i cwinygi, pien ker me polo aye megi. Komgi gum jo ma gikok, pien kibikweyo cwinygi. Komgi gum jo ma mwol, pien gibileyo lobo doko megi. Komgi gum jo ma ker kwo atir nekogi, pien gibinongo gin ma gimito. Komgi gum jo ma lukica, pien gibitimo kica igi. Komgi gum jo ma cwinygi leng, pien gibineno Rubanga. Komgi gum jo ma gikelo kuc, pien gibilwongogi litino pa Rubanga. Komgi gum jo ma giyelogi pi bedo jo ma kitgi atir, pien ker me polo megi. Komwu gum ka dano gingalowu, ka giyelowu, ma giwaco kit lok ducu marac gobagoba i komwu pira. Wupwo, cwinywu obed yom, pien pwocwu dit i polo, pien luprofeta ma gukwongo nyimwu dano guyelogi kit meno. Evanjeli kwena maber pa Rwotwa Yecu Kricito. Before Yesu Kristo. Before Yesu Kristo. Protocol an abitiyo kwede tye kuman, omegina ki lumegina lukumu. Dear brothers and sisters, mourners, those are the three words I will be using. Not because I don't want the ranks, the ranks, the ranks to be recognized. First, I want to welcome each one of you to this funeral of my friend, also my namesake, John Baptist Oryema Lacambel. Ajolo weng i kumu man ma obino ka lwogo larema bene pon nying ma mega. To nying adu. Yohana Batista Oryema. Lok i atikane i kumu pe giloko mapol, giloko macek. Abiloko bene macek. On a day like this, where we have gathered to bid farewell to one of us, there's not so much to talk. It is more evident. God is clever, very clever, and wise. For each of us here, there are two things he has made which are sure case, 100% sure for each human person. What are these? We're all born of a woman. We're all born people, people who are born. Pi wan dano, Rubanga oyubo jami aryo ma ngat mo pe twero wene iye kun igi gitye magi. Acel, ka tek in tye dano, ginywalo in anywala. Ngat mupoto i wi polo kany opota a ki i bot lacwec kun opoto mere apota ting peke. Our commonality in being born human beings. Very important point. And number two, he makes sure that we die. If you are born, make sure you will die. There is no dodging around. Nobody can dodge death. No human being can dodge death. Pi wan ducu, Rubanga oyubo ni wabito. Ngat ma twero wene iye aweya peke. Wabito. Sure case. 100%. Kadi an atye ka loko eni, abito. Awene, angeyo ko. Kwene, angeyo ko. Nini, angeyo ko. Rubanga okano eno ni bota. Pingo en mito ni pe abalo kare me tamo ato awene? Ee, abito ni tic ma dong en omiya ni pe abitiyo dong. Okwanyo en mere akaka. God has made it very fantastic that each one dies, but he has hidden the following things from each one of us. The date of our death, he has hidden it. He has hidden where we shall die, how we shall die. He has hidden this. Why? Because he has given us some work to do so that we are not worried about, oh, I'm about to die. Oh, I'm this. Eh, eh, I should not go there because I might easily die there. Eh, no. He says those are out from your sight. For me, I know you will die. But I give you work to do on this earth. How many years? Don't worry. How many days? Don't worry. How many hours? Don't worry. But one thing is very, very important. You will have to do all I command you according to my will, not your will. Wubitiyo tic ma an amii tingo ki miti ma mega, miti, mitina, pe mitini. Pingo pe icweyi keken i wi lobo? Pe iri i wi lobo kany ci tweroni ko, twerona. Tim tic ma an amiyo boti-ni ki cwiny acel me miyo woro bot Lacwec an, me konyo danona ma an amiyo ni in ikwok kwedgi-ni. Myero gunen ni i dog tic ma megi-ni kara amiyo twerone an yo. Very fantastic things. Certain times we waste a lot of time, we spend what we call so many hours, so many things doing what we think is okay for me, for me, I, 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 I. Pe I, pe I is who does God want to do this? Who? Bot lunyodo omiyo tic ma pire tek ni wun wukelo dano manyen i wi lobo enoni. Wun Mak ngat acel ma in cwinyi opoto i kome-ni, imiyo cwinyi weng bote, wek bene en omi cwinye weng boti. Wubedo adi? Adi? Pingo kodi tamwu biket? Wubikelo gogo, wubikelo anywena anywena, wubikelo apokapoka, ca mukene o bene i to ma an pe amoko ni myero to obed kenyo. Very important. Tic mere tye patpat but Kwo tye acel, kwo pa dano. Yes. And then the end tye pat pat when it will come, but the end is clear take, a clear case. Yes. I don't need to scare anybody. No. I don't want to scare any of you. But I'm, I'm just stating the facts of what God is doing. Pi lacambel wagure kany dong i dog wot ma en dong oweko kwede lobo eni, en dong tye kabedo mapat ma Lubanga oyubo pire-ni. Wabino dong ka ka nene, ka neno kome, ka waco bote, Ladit, komi dong tye en do. Alur ma obedo ka lok-ni dong tye kwene. Ento watye ki cwiny acel, cwiny maleng boti, ka ma Lubanga tero in iye. Cwinywa leng boti, wabino bene ka kwayo Lacwec mucweyo in-ni, ka ce gin mo orem ma cwinye pe leng iye, en mito cwalo in kabedo moni matitidi ka piny kun ngo? What do you call it? Purgatory is what? Lalo, kalonyo, not ka piny. Because ka dong itye i ka piny, no reverse, nothing to it. And he, okay, kalonyo, yes. Pingo? En oneno ki wange ni Gin eni, gin eni, gin eni, gin engi, pe itimgi ki cwinyi. Cwiny me ada ma in itye ka woro an kedgi-ni kunu kwede-ni pe iketo igi, ento owaco ni, Aa, en pe mega, en megi. So he will say, okay, you spent some of the hours, some of the years doing something which was not mine, it was yours. Where did you get the strength from? The power from? Fellow humans, let us not take our living on this earth for granted. We are here on a mission. We are on a mission sent by God Himself to make His glory to shine by what we are going to be doing. I give one, two examples. The Bible mentioned here many in the, what do you call it, in the Beatitudes. I could have given a full homily over the whole thing, but that one is going to be too long for nothing. But the truth is this. Among so many things mentioned here, you may be doing two or three or four, but with a whole heart to God. For example, let us take his example. According to what it was taken here, Oberi team, he was in a peace team. I knew, I saw him in Gamba and other places. Now he did his part. Many others here also did their part. Did we do it for the glory of God and for the good of the people, or did we do it for our own pride? Question mark. And he was in the teach of radio. Uduk pacho, uduk pacho. Uduk pacho. Radio mega, radio kurumene ni. Radio waben i garamba kunu uber ka chwalo dwon ki kany. Ocwalo ki cwinye ada ma Rubanga owaco ni citit tic enoni ki twerona ni kuru ngo. Pe dong watwero ngol kop i wiye. But for us, it is eh, very important. Now that we are so many here, we have come, which I really thank you very sincerely for turning out so many, so many very good things. And this is also demand of God for us. When one of you departs, departs from the earth, go and wish him bye-bye. You don't just abandon. If you cannot go there, you pray for him. Pray for him. That him or her. That's good. But for this one, I really thank you. I thank you so much, all dear mourners, for turning to show your love for Lacambel. Another person for whom I thanked you at the Holy Rosary was my friend also. Forget. You turned so many like this to bid him farewell. You even hired limousine to carry his body. What a love you had shown to my friend Forget. That was his name he gave himself. His real name was different. So now, dear friends, dear mourners, I don't want us to go too far away, but I mean, don't. We're taking decision from here. From here. In view of our departure from this earth, we take a decision. Where do you want to be at the end of this world? Where? The choice is yours. The choice is mine. Where do you want to go? You are over two places or three now they were talking about. One is heaven, a place where there is complete peace, total peace, total happiness, total grace, total beauty, total seeing of Jesus throughout, seeing God without getting tired. Such occasions, I want to tell us, they are like a bell. Tick, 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 tick. Hey, ngo marac. Acung i wang yo. Atye ka maber ne ada. Ka acung marac, wek kong aleng gine. Awek yo. Kari. The story of Job was very interesting. Job was remembering all the sufferings he was taking, and he was asking himself, really, this suffering is so much. Is this what God really wants for me? Oh, sorry. It is too much. But I would wish us, you and me, let us have hope. Let's be people of hope. God desires me to reach hope, to reach home, home, the heaven, eternal life. Then now for me, you fellow humans, I now, Johanna Batista, I'm appealing to each one of you, help me reach heaven. Each one of you, the way you behave towards me should help me to reach heaven. Not to divert my mind away from heaven. Ki anger, kuno ngo ngo, kuno yet, kuno division, kuno apoka apoka, kuno ngo ngo, ah ah ku. Ukonya weka o pene polo. Ukonya kari ducu ma an arwate kwedi ukuman kuro kama an arwate kwedi kadi acel acel konya weka o ipolo. And this is for each one of us. We should help each other to reach heaven. That is what Paul was telling to his friends. Those who had abandoned him, he says, God forgives them. May God forgive them. Let them come back. Let them come on the right way. Then he was warning Timothy. Timothy, be aware of those who are going to be misleading you. Be aware of them. Don't go to follow their way of life. The right one, the model for us to reach heaven anyway. And this is the one who has shown us the way to reach heaven. And he is helping each one of us to make sure we reach heaven. Oh, any, any, any. Uto pi wani wiyataria. Karma te kato. Chinyo pero lane bor ngata chel achel. Ni wara timbe. Timbe. Tim gingo. Tim gingo. Yeah, that word of kisa for you, not just for anybody else. For yourself. Then it should bring you to the life, eternal resurrection. Now, then I watch ni are any pegi logo duong. Akaro dong, uti makita. Aloko, aloko maduong. Now, I was saying that on such a day you don't talk too much, but I decided to go across. I beg your pardon, forgive me. May the departure of Lacambel, I like his phrase in Radio Mega when he was appealing to the LRA in the bush. He was saying, Udog Pacho, Udog Pacho, Udog Pacho. That word, Udog Pacho, is still relevant to us today. Ma wan watye igi, kwo ma wan watye igi ka pe ber, en tye ka waco ni dwogo cen, dwogo i yo atir, dwogo i yo, i yo maber, dwogo dong i yo ma bitero in i wi polo. Lok atata tunu ngo gin mogo wangeyo ki dong waol ki aola like corruption, what, what, all those. Let us leave them. We come to the right way of living so that we support each other for eternal life. Alego weng acel acel ki calo dul alego gum. Lacambel ka dong itye kunu ki Rubanga kunu tim ber wi pe owil i komwa. Legi pi wan. Before Yecu Kricito, kuc ma labenaka mi ki en Rwot oye ki kuc. Kuc ma labenaka mi ki en Rwot oye ki kuc. Kuc ma labenaka mi ki en Rwot oye ki kuc. Waling manok walwor i pwony ma wonwa Archbishop omiyo botwa i nino matin ka walwoko tipo pa ladit John Baptist Oryema Lacambel. Wan ducu dong wa a malo watyero legawa bot Rubanga. Omegina ki lumegina, waleg Rubanga Wonwa me amara. Ma walego en pi lacambel ma Rubanga dong olwongo wek oribbe ki Kricito. Waleg dong kacel wawaco, Rwot, winy lega mewa. Lega pi lutela pa Eklesia. Rubanga Wonwa, wamito pwoyi pi mic pa lutela pa Eklesiawa i rom mapatpat. Wakwayi dong ni ikonygi ki gracia ma meri. Minigi yoto kom makatone ducu. Konygi gi mic pa Tipo Maleng wek gutel lwakki, gutel lutinoni ki mar. Rubanga, winy lega mewa. Lega pi lutela ki lobo ma megwa. Rubanga Wonwa, wan wapwoyi pi mic pa lutela kacelo ki lobo ma iminiwa. Walegi dong ni iony gracia ma meri i cwiny lutela me lobo ma megwa. Wacako ki i kom tela ma piny ma in imiyo ki telowa i lebol ma piny, o kede wa i lebol ma malo ma gitelowa i telawa ma malo. Rwot Lubanga wek guti mitini, pe guti miti ma megi. Med mar i cwinygi wek gugwok lwak maber. Walego bene ni pi lobowa, wek two ma tye ka yelo lobowa ocang ki iye, atika ni two ma poto apota, ci imi kuc i cwiny lwakki. Rubanga, winy lega megwa. Lega pi family. Rwot Rubanga ma lakica, Rubanga ma tye ki mar ma opong i kom wan ducu kacel acel, mi tekcwiny i kom family pa latinwa man. Wek gin gubed ki ye ma otum, wek yegi wek gukonygi ka ciro can. Kuc pa labinaka kimi ki en Rwot, wek en oywe i kuc. Rubanga owiny lega mewa. Lega pi lutwo ma gitye ka canne i odi yadi i kin gang ki two ma kombeddi tye ka bino ma tye ka poto cwiny dano ma miyo dano pe bedo agonya weko tic pe tine maber. Rwot Rubanga, in aye daktar, cang two me Ebola ma koni tye ka bino ma a ki i lobo Congo wek daktari gunong yat gucang two man wek pe omedde i kin dano ki walego pi lugoro ma koni pe gitwero nongo yo me timo gin mo keken pien gimito kony pa dano. Nong jo ma gitye ki kica wek gikony lugoro wek bene gubed i kin dano. Rubanga winy lega mewa. Lega pi jo muringo ayela ki mabuc ma gitye i Uganda ki i wi lobo kulu. Ni ceng mo in ibilaro ki i ringo ayela ma gitye ki mabuc. Lega pi jo muto. Rubanga Wonwa, walegi pi jo ducu ma Rubanga otyeko lwongogi ki i kwo man ni ijolgi i kabedo me kuc. Kuc ma naka miyo ki gin Rwot, wek guywe kuc. Rubanga owiny lega mewa. Lubanga Lacwec ducu labed naka. In aye ladit ma loyo jo ma kwo ki jo muto ducu. In kica maki i kom jo ma in ingeyo gibidoko meri pi ye ma gin guribbe i dog ticgi ki in. Waleg dong wek ikony jo ducu ma watye ka lego pi gin calo Yohana Batista Lacambel, jo ma pudi gitye ka yelle i wi lobo, ki jo ma itego lwongo ki boti i kwo ma labinaka, pi lega pa jo maleng meri ki pi kicani, kwany balgi woko i nying Rwotwa Yecu Kricito. Wabedo wunu piny, wao i caa me tye di lega, walego luwer me miyo botwa wer me tye, cawa me pig wang koni kibimiyo botwa ci bene wamiyo pi pwo Yecu Kricito. Omegina ki lamegina lukumu, bino pa Yecu Kricito i lobo me ribo lwak pa dano ducu wek gubed acel calo lutino pa Lubanga. Pi lok eni, opwonyo botwa lega acel ma pire tek. Ka walego, kadi in acel kene ibilego ni, Wonwa, pe iwaco keni ni dano wel pa dano ma tye bilion aboro 1200. Lega en kwako wan weng kacel i te tipo pa Lacwecwa. Ci walego dong kacel, Wonwa ma tye i polo, nyingi wor, ker meri obin, miti gitim i lobo kit ma gitimo i polo. Mi wating cam ma jwi, wek banyawa kite ma wan waweko ki lubanyawa, pe iwek ebitwa, ento larwa ki gin marac. Rwot, larwa ki gin marac ducu, miwa koti bal, wayelo mo ber pe botwa ka pud wakuro bino pa Laloc Yecu Kricito ki gen me yomcwiny. Kuc botwa. Kadi watye i peko calo enoni, waco botwa ni kuc obed kwedi. Wabilego kacel dwon pa lutino ma tye i peko gitye ka kwayo kuc bot Lalargi. Walego Rwotwa Yecu Kricito ma iwaco bot lukwena ni, Abotwu kuc, amiyowu kuc mera. Pe ipar pi dano, pe Mi bote kuc ki ribbe kacel kit ma en mito. In ma ikwo maber i ker. Piny. Ka Lubanga watye i cawa eni-ni, ribbe ki Yecu Kricito i komunio kikome bedo peke, ento wanongo Yecu Kricito i Ker. Pi man walego kacel lega me komunio me Ker. Ya lala mera me amara, Alego luwer me miyo botwa wer me Eukaristia acel macek dok okonywa i lwod i kom cakrament man ma pire dit. Wa ai malo. Walego, Rwot Rubanga, mi ki latic meri, Yoana Batista oryema. ma oweko i lobo man. Wek tyer ma ki lega ma wan watyero olonye ki i bal ducu liweng, ocwale i yomcwiny me cer ma labinaka i nying Rwotwa Yecu Kricito. Calo lukumu, wabikwayo mugica pa Lacwec me kwe cwinywa wek en obed kedwa kadi watye i dog kumu enoni. Tutwale bot ot pa lato, wudi cwinywu, wubed ki gen, wi Lubanga pe owil i komwu. Ka bene ladit ada tye bot Lacwec, Lacwec ocwalo ma bene ojolo en, wiye pe biwil i komwu. En pi lurem weng ma en obedo kedgi. I was saying we're going to receive the blessing of the Lord at the conclusion of this prayer prayer service for the late, but also for feeding us with the word of God. So that we also prepare. We should not just go attack, we should go prepared towards that end. And then we are particularly asking the Lord to bless the widow. Is it the widows? I was just I was thinking one, but you all know better than I do. And then the children and all his friends, especially those who were working in radio, in Radio Mega. Our special condolences to you. And may this blessing also reinforce your hope and love for him. Once again, thank you to you all, dear mourners. Rwot obed kwedwu. Wek Rubanga Lacwec ducu, Won, ki Wod, ki Tim Maleng ogola i komwu. Legawa otum, wabed ki kuc pa Yecu Kricito. Wan ducu wabedo piny kong manok. Gipwo Yecu Kricito! Gipwo Yecu Kricito! Rubanga ber kare ducu, en kite eno. Wadong cingwa wapwoyo Rubanga matek pi nino matin ma omiyo botwa. Kadi bed En pe kwo i kinwa. Wadongo bene cingwa, wapwoyo ladit Jon Baptist Oryema Lacambel ma obuto tye i kinwa. Dong me adek, wapwone kekenwa me bino i yub me lwoko tipo pa wonwa Jon Baptist Oryema. Wadongo cingwa, wapwone. Lumegina ki lumegina i Kricito, watyeko dulwa me acel i lega i nino matin. Wakwanyo kare man wapwoyo latel lega madit, Wonwa, Archbishop Emeritus John Baptist Odama ma otelo yiwa lega nino matin. Your Grace, wapwoyo matek adada winyo lwongo pa lupaco ki dong me bino ka lwoko laremi lacambel nying twonni bene maber. Wapwoyo tutwal ladit. Wapwoyo bene pati ducu ma obedo botwa kany. Ento mukwongo kong wapwoyo Padi David Kolo Masaba ma omiyo wi maleng ki ladit lacambel ma nongo pud peya oto. Wadong cing wapwoye kadi bed i kome pe kany. Wadong cingwa bene wapwoyo Reverend Father Dennis Ocaya, Parish Priest me Lukome. Padi wapwoyo bino i lega nino matin. Man jirani, en bor gire. Ento ka oa dong neno maber loyo padi. Wanen wai ba. Enen. Mukwa. Wadong cingwa wapwoyo bene Reverend Father Romano Ouma, Chaplain me Lacor Hospital. Father Romano, wapwoyo matek mada. Lacamba en otyeko wote ki kunu. Wapwoyo Father Peter Francis Oyet, Parish Priest me Lacor. Pari wapwoyo bino matek mukato. I lobo-ni bene kit itim gin maber romme, ce ikuro ni ngat mo gupwoyi, ca okene ikuro kwe odong cen bene wupwoya matek mukato. An a Reverend Father Derrick Okidi, Parish Priest manyen me St. Maurice. Dong laboyo balo cawa magi en aye gin ma obitimme. I yo nge eni-ni, wabicito ka goyo taa i kom ladit John Baptist, wonwa Archbishop obitelo lega me goyo taa. Wabicito ka goyo tang i kom lyel ma latel lega madit en aye obitelo. Ka watyeko, wabibino wawinyo oda me keto ature. Oda me keto ature wabiwinyone. Me adek, ka dong watyeko, wabimiyo pig wang wek wele ma bibino i korwa bene kijolgi i yo mupore kit ma kijolowa-ni. Ka i yo nge, wabicito ka kano kom Wonwa Jon Baptist oryema lacambel ka ma kiyubo. Dong an alegowu kit ma jwi ya ni i Eklisia Katoli jamine papatte tye. Kit ma wakelo kwede kom pa kom Jon Baptist oryema obedo pat. Odong i ngewa, wakelo en i eklisia ma tye kanyi, ka ma en obedo kacel ki lwak pa Lukricito. Ka dong wacito ka kano kome, en obitelo wiwa me nyutiwa ka ma wan weng ngo wabicito iye. Jo mukene komgi mit waci ko, Gin ngo mo me telo yo jone ko onen kong. Ento bene ber, pien cobo lok ma ladit wonwa Archbishop owaco ni olo to nino mo acel ibitimo ngo? Ibito ci ibitimo ngo? Itelo wiwa maber kuman ba? Gipwoyo Yecu Kricito. Bene ngat ajuki pe pien ni timo practice kuman ba? Wek ka nino oo itim maber. Labongo balo cawa jolo wonwa Archbishop me cito ka goyo tanga i kom wonwa Jon Baptist Oryema. Gipwo Yecu Kricito! Watye woro. Lega man wabitiyo i leb munu. Let us pray with confidence to God, who gives life to all things, that he will raise up this mortal body to the protection, perfection and the company of the saints. May God give him a merciful judgment and forgive all his sins. May Christ the Good Shepherd lead him safely home to be at peace with God our Father. And may he be happy forever with all the saints. In the presence of the eternal King. Waling kong manok. Ngat acel acel ope olego ki cwinye pi lato eni. Ma mon cwa gicito pigi, oloko weng mapatpat kono Brussels, dul mukene weng bino. And those with their personal with, you are going to join this particular group. Jo muwoto ka curigi bino. Dul dini mapatpat cawa bene en dul dini mapatpat dony kenyo. And finally, agikene dong adwoko dong kal bot wonwa me tipo gin biketo cura me agikki. Iglesia dong biketo ature me agikki. John Baptist. When you were baptized, you believed in Jesus, the risen Lord, and who passed his new life through resurrection to you. We believe that you, with that faith, you have been reaccepted by the Lord through his forgiveness. May he give you eternal rest. Opwoyo tutwal jo ma odoro wa i program kit me keto ature me nyuto marwa bot ladit John Baptist Oryema. Kobedo cawa-ni ma pud peya wacwalo kom lacambel ka ma wabiyiko en iye, akwayo wan ducu me medde ki cung ki ot pa lato ki miyo gin ma watye kwede. Ngeyo wele pud pe obicok, ci alego luwer me miyo wer acel wek wamedde ki miyo gin ma wawoto kwede pi konyo ot pa lato. Wapwoyo tutwal ka wawoto ki cwalo pig wanga. Wapwoyo bene wi dano ni meno ni baaca bene tye i kin piny ma ushers tye kwede iromo nongo baaca cawa en me kelo. I gwangwa. We appreciate you for joining the family. As we heard from the church, time to present your condolences. So let's feel free to give in our condolences. We also have envelopes that are with the ashes. You can actually pick an envelope and have it labeled. Thank you. Ni we are back. Aneno ngo na chako kan. Keche mak chelo time. Wadong cingwa wapwone pi jami ducu ma wamiyo me konyo ot pa Jon Baptist Oryema. Kobedo cawa ni wabicito ka kano kom wonwa ladit Jon Baptist Lacambel, ento ma pud peya wacako wot ma ka mewa, ladit Archbishop owaco ni i yo nge kano kom Lacambel pe bibedo dok kany iri, ibingwec idoko pi jami mapol ma odong angec. Ci olego ni omyero imotwu me cecek yako wamedde me cito Tembur. Ladit Ajoli. Mukwongo amito wadong cing me pwod lacwec. Dong cing matek mada. Me aryo, atye ka cwalo koko pa Archbishop Raphael pi mony Wokarac. Ocwalo kobone ki lega. Ka an abino kany, abino ki twer ma mege. Pingo kare-ni dong pe atwero cito ka mo labongo twerone? Me adek, Amito pwoyo parish priest ki padi ma gibino kany ka telo wi lega pi lato ki bene lukumu. Apwoyo ot pa lato pi diyo cwinygi ki ye ma gin gubed kwede ki mar ma gubed kwede me yubo ni lega man myero otime wek lukumo gibino ka kwayo lacwec ki lega i wi ladit. Apwoyo mada. Ci cwinyi obed tek, obed ki ye. Botwu lutino, lanen maber ma laditwu onyuto ka ma en tye makwo-ni pe opoti, wumedde kwede. Keep his legacy. There were many things counted among things he did. You heard them yourself, you saw them yourself, and uh, what he did was great. Especially, I want to recognize here his commitment for the peace of our sub-region. Not only going for peace talks, but above all, appealing to those who were outside and to the parties to resolve the issues with talk. What do they call it? Peace talk. He was there always. And for that, I want to thank you, Lachambe. I know you are here with us. Although your body is here with us, visible, but in spirit you are with us. And I want to thank all those who cooperated